Kori Toto, thank you for sharing. Thank you for sharing. Please, guys, good afternoon, good morning, good evening, good night, anywhere you are watching this broadcast from. May the peace of the Lord be with you all. Please share the video, share the video, share the video, share the video, because na only this one be the weapon wey we fit take fight our enemies. Na only this one be the weapon wey we fit take fight for our brother, our future governor, Ambassador Dion Osagie. You understand? So please, guys, share this video, share this video, share this video, share this video. As you share, God Almighty will continue to bless you all in Jesus' name. You understand? So thanks so much, Kori Toto, my lovely sister, my mommy, yo, my love. I greet you. Thank you for sharing the video. Thank you for sharing my video. Thank you all. Please keep on sharing, keep on sharing the video, because I want to pass a message to some of these. I don't know wetin I go call them. Whether na all these evil doers or all these evil people or evil fake account people, or I don't just know the name wey I wan call them. You understand? So because I no supposed to even come out reply any of them, but I think it's necessary to reply them. You understand? Because death no be wetin person dey play. Death no be wetin person dey joke. Death no be wetin dem just dey talk for mouth like that, when you know say e no dey real. You understand? Because I dey receive so many calls since morning, so many calls, so many text message, so many good friends don call me since, so many loved ones don call me since. They tell me say they see my picture, say they write "rest in peace" for my enemy picture. You understand? Say they write "rest in peace" for my enemy picture. I say, ah, I feel say maybe na joke, or maybe na just maybe all those people wan pull my legs or something. You know, like, I come tell them say, okay, make una screenshot am, send come for me. So they come screenshot am, send come for me. I come through see am say they put my enemy picture there. They come write "rest in peace" for my enemy picture. You understand? So I come say, ah, so na true. That make many people dey call me since wan confirm whether na true or na lie. That same me I come out. I'm still with my flesh and blood. Flesh and blood. If una see me, I no be ghost. I no be spirit. I still dey alive. I never die. And ibe mi ege ya, ibe mi obo mi ege ya wu, because unu Osanobua gie me ni do, ime iwe fo, ime de sun e. Ambassador Dion Osagie me win. My man rule for 8 years. So if ya wu e, ime boy ya wu. So please, guys, share the video. Share this video, share this video, share this video. Invite your friends, invite your loved ones, invite your enemies, invite all of them. Make they come me say I still dey alive. You understand? I know say na the handwork of all those other some bad and stupid presenters for inside. When, see, let me tell you something, guys. I'm too big and I'm too bold because I get God by my side. God dey my back, he dey my front. God dey around me 24/7. As I just come be so, I come go hide for under fake account. Come take insult person or come take post person picture say "rest in peace." Am I stupid? If you know that you are bold, if you know say na man you be, if you know say na woman you be, come out with your real account. Put my enemy picture there, write "Rest in peace," put. Hey, then I will come out, come follow you, do am one on one. No be say you come hide for under fake account, dey put my picture, dey say my enemy rest in peace. I'm not. It surprised me. I just dey laugh. It surprised me. So please, guys, share this video, share this video, share this video, share this video. I'm still alive. I no die. I no dey sick. Dem write for my enemy picture say coronavirus kill their papa. E come kill their mama join. You understand? See the stupid person wey post the picture. Let me show you guys. Let me show you. See, look the stupid person wey post the picture. You see them? Na the stupid person wey post, the stupid people wey post the picture na be this. You see how dem take my enemy picture, come put am, come write "Rest in peace" for their papa, for their mama, for their generation. And if you even see their name now, see am, the first person there now na Edede na Mumu. The second one, Iyewensogie, Iyemensogie Niraga. The third one na Okpoku Neyi. Okpoko Nije abi, I don't know. You understand? All these people, dem be fake account. I no say una no support una 4 plus 4 or 3 minus 3 or 3 plus 1. I no say una no support them. My choice and my opinion is Ambassador Dion Osagie. And na him I wan support. You understand? And the stupid person, I got the stupid fake account, the stupid, whether na man, whether na woman, whether na boy, whether na girl, I don't get to know because he or she is a bastard. He or she is an illiterate, because if na person wey get sense, e no go hide another fake account, dey insult the papa, dey write "Rest in peace" for your papa and mama picture. Then I reach, I enter Iwo, I come see am, e come dey write, e say last year, me, e don think one dey fight for God sent family, but last year dem beat me publicly. Dem tell me say I be 20 face. Dem insult me, this, that, that, that. Let me tell you something, you fake, you motherfucker fake account. I belong to God Sent Foundation. I belong to God Sent family. Dem say teeth and tongue dey quarrel. Teeth and tongue dey get argument. You understand? So e no concern as all these una, as in, e no concern outsider, because we are families, and sometimes we get disagreement, yes, but the ability to settle na im matters, and na im still make us mature, na im still make us dey together till today. That is just the truth. Na im still make us dey together till today. No place, no home, no foundation, no garden wey people go no dey get misunderstanding. But you never see us say we fight. You say dem beat me publicly, dem insult me, dem do me this, dem do me that, and I still dey fight for God Sent. I still dey fight for that foundation. I still dey fight for Ambassador Osagie. Yes, even though e take my last blood, get me, you motherfucker, you beast, you idiot. Even though e take my last blood, I will keep on fighting for Ambassador John Osagie. Even though say Ambassador John Osagie come out for live video, dey say, "Peace man, no talk my matter again, no fight for me again, no talk for live video again, leave me, no talk my matter again." I go still dey talk am, I must still dey talk am, dey talk am, dey talk am, dey talk am. Yes, because why? He is my brother. He is my blood. He is my friend. He is my mentor. If una forget something, years back when I come out, I talk say I dey take after John Osagie footstep. If una say John Osagie no be something to una, to me, Ambassador John Osagie na something to me. If una say Ambassador John Osagie no be una God, to me na my God. Yes, na my choice. It's just my choice. I respect him. You see, let me tell you something. Somebody wey get good heart, wey get good heart, e different from person wey get bad heart. Ambassador John Osagie get good heart, which me, I don see am for inside and say yes, e get good heart. If I support am, no be una problem, no be una business. Do your own, let me do my own. Some people say B and B na their godmother. Eddie Murphy na their godfather. Yes, fine. I respect your opinion. I respect your decision. If dem be your own, you dey respect them. Yes, I no get problem with them. I no get any issue with them or get any issue with you. Fine. But wetin I dey talk, leave Abbas John Osagie alone, because if anybody insult Abbas John Osagie, me, I go come after you. Just believe it. Even though say you be my friend, even though say you be my papa wey don die, if you insult Abbas John Osagie, I see that video, me, I go come out for you and I go insult you. Na so. And if I dey insult you, I go insult your godfather, I go insult your godmother, because Abbas John Osagie is my godfather too. Everybody get im own choice. Everybody get im own godfather, godmother. If una say Abbas John Osagie na criminal, yes, I like am as criminal, but he's still my godfather. If una say na 419, yes, I love am, he's still my godfather. If una say na so dey sleep with people wife, yes, I love am, he's still my godfather. Leave my choice. Everybody get choice. Leave me with my choice. You say you wan vote for Obaseki 4 plus 4, fine. Go with your Obaseki, go with all those things. But me, I say na Abbas John Osagie, na I want. I want John Osagie. Which one you come dey go dey post my enemy picture, say my enemy rest in peace? Na so I fit post my brother Dandy, Dandy of Torino, a great man, a great dude. Wey be say e blood still dey flow for your body. Una post the enemy picture that dey say e enemy rest in peace. How long are we continue? Can we continue like this? For how long? For how long can we continue with this madness? For how long can we continue with this mentality? If person talk to una, if person talk to una godfather, if person talk to, for una to come out boldly, for una to come out as a man or as a woman with your real account, talk to that person back. Una go hide under fake account, go dey write rest in peace, rest in peace. Come, let me tell you something. You people have done your worst, and that is your worst. You cannot do more than a dead rat. Look at me, I'm still alive. Una write say coronavirus kill una papa, coronavirus kill una mama. I'm still alive. I say, but coronavirus dey worry. Okoromodu abi Okoromadu virus. Did I resemble Okoromadu virus dey worry? No. I no resemble Okoromadu virus dey worry. Yes, the Italian law, the new minister say make everybody stay house. Only where you fit go now, you go supermarket, you buy something, you come house. Fine, everybody dey respect the law. I no come beg una for money. Ihe wu se aga se gile, ohu yi ohu won. I no come out for live video one day come talk say I dey hungry, make una come donate for me. No. You understand? I'm just doing my own. I'm supporting Abbas John Osagie. What is your business, guys? Why will you go and write rest in peace in your father, in your mother fucking father's picture, in your mother fucking mother's picture? No go gbel waya train track. No, see, let me tell you something. All these fake accounts, una wey do that thing, eh? Wa wa wa. If you people don't want me to attack you, if you people don't want me to talk to you, stay away from Ambassador Dion Osagie. Period. Anything wey concern Ambassador Dion Osagie, me no concern una. Because if e concern una, me, I go come out for una. If you talk say Ambassador Dion Osagie, gbanga, the next day you go see me gbanga for you. If you talk to Winifred, gbanga, the next day I go come out for you, gbanga. Huh? See, let me tell you something, guys. Me, I'm ready. I'm ready 100%. As you dey do your video, I dey follow you for back. As you dey do, I dey follow you. See, and see, oh God, all these people, if you don't know me, oh, because say that name, I put that name, say peace, peace man. Forget me, me myself, I be trouble. If you say more do trouble, me myself, I be trouble. Ime waya rie bai. Go gbelu waya train track. Oh, you go post my picture, say if you come sit down and say I post the picture, you go come weak. You are a coward. Only coward behave like that. You are a coward. See, I come out with my both face, with my face. Na my face be me wanakina. You are ladian. Na me dey talk to you so. If you bold enough, if una bold enough, make una come up with una real account. Wakwa be lajan with a real account wa. They mo start am. Mo start am. Why kwora kwore? Why zagawagbon? Come and go post my picture. Go rest in peace for my enemy picture. Say this guy die for coronavirus. Coronavirus kill this guy in Italy. And this that wa gbe o coronavirus o gbu wa wa vie wa kpagbe. Wa wa vie wa kpagbe wa ni dwe kini. Na me dey talk am. Wa vie wa kpagbe. This year for Abaso John Osagie matter. John Osagie matter. Hey, my name, saga must stop. Now, my name go be saga, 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 saga. For John Osagie matter. If una no dey, see, let me tell you something, guys. If una no dey fear, just tell them say, make the election just be free and fair. Make the election just be free and fair for that Edo State. Whether Obaseki go come out again. Whether Obaseki go come out again. Who know? Wait, let us be realistic here. Who know Obaseki before? Who know Obaseki? Nobody knew Obaseki before. Oshiomhole brought Obaseki to the landline. That is when we know somebody like Obaseki. Before, we don't know be Obaseki. Who know Obaseki? Who Obaseki help? Not because of all these fake politicians. Not make most of us drunk more for house. Not because of all these fake politicians, all these TV Janko politicians. Not be make many of our brothers die for river. Not be make many of them die for Libya. Then una still come out dey clap. 4 plus 4, Ogba. 4 plus 4, Ogba. All these foolish and hopeless set of people. Even say, see, look, youth, youth wey suppose to support youth. You dey fight am. You wey be youth, wey suppose to support youth. Okay, they say we are the leaders of tomorrow. When they dey talk, we are leaders of tomorrow. Since when mama born me, I come know wetin they dey talk. I come know wetin they dey do. Then they begin to tell us say we are leaders of tomorrow. How many years since I dey? How many years since I dey now? Eh? Now when I don reach 40, reach 50, reach 60, reach 70, reach 100, now I come be the leaders of tomorrow. Now when I don reach 100, now I come be the leaders of tomorrow. Eh? Now when me I don reach 100, now I come be the leaders of tomorrow. All our youth, all they don run finish, comot for Nigeria. All they don run finish, comot for Edo State. Go Edo State now, go Nigeria now. Now all those people wey no even know as they take create Edo State. Now all of them come full Edo State. Eh? Who Obaseki help? I just dey press the red head. No, okwe no ba dekun we owie na. You wey dey press the red head, no kwe no ba dekun, no kwe sagen dekun we. Okay, now support youth. John Osagie is a youth. John Osagie is an handsome man. No be all those oracle. Na oracle na we dey serve o for Edo State and Nigeria o. All those old people, all those our grand grandpapa, all of them na oracle. If you see their face, me no see their face. Which one of them fine? Obaseki no fine. Buhari no fine. All those leaders, none of them fine. Even Lucky Igbinedion, Oshiomhole, all of them be like vulture. They get money, but they be like vulture. They get money, they be like chimpanzee. Which one of them fine? Okay, support young man, support dude, support Ambassador John Osagie. Itale me lawa egbe, wasun agbele egbu wa gbina, wasun agbele rest in peace ye pishe man, no support John Osagie. Wa mo picture na wa gbe rest in peace ye pishe okin. Wa mo picture na pada wa gbe rest in peace ye okin. How long are you continue to, how long are we continue to be like this or to behave like this? For how long? Eh? For how long? John Osagie mean no harm. See, let me tell you something. If John Osagie say, "Mo close that Godsent Foundation today," our people, they no get hope again. None of them get hope again. All of them, eh? Oh God. Una see person wey dey do better thing for una to queue for e back. Support am. Una dey fight, una dey fight the man. Una dey fight am up and down. Wetin he do now? Nothing. Eh? Una use fake account, fake account dey come dey comment, fake account dey post picture, fake account dey write rubbish. You wey dey fight about John Osagie, are you too young to come out as a councillor or as a local government chairman or as a senator or as a House of Assembly member? Or are you too young? Who were they young igbe ah? If our country good, as me be so, at my young age, I supposed to be a local government chairman. Hello? Yeah, you are blessed, sir. You see wetin I dey talk? Some people, eh, they be mad, mad cows. They be mad fools. They be imbecile. They be idiot. Like this mugu, like this Ozuo wey you call me now. Like this Ozuo wey you call me now. I know where this Ozuo for call me. This imbecile. Una dey say Obaseki good. Obaseki dey work. Obaseki dey work. Wey una dey talk dey go so. 4 years, the question wey I dey ask, 4 years no reach to give light. 4 years no reach to give state. Even though say as a governor, e fit give state light, but as a president, e fit give country light. Why Obaseki no fit give state? Just give only Edo State light. Even though say the light na just for mo say that light go just for be 12 hours. Okay, this presenter look well don come again say una think say election for Africa na social media. I sorry for una primary school dropout. Your father primary school dropout, your mother primary school dropout, your family primary school dropout, your generation primary school dropout. Red head wey you dey press, na red thing na you go dey see for life. Blood, blood, blood na you go dey see. I will block your house. Fuck you. I don't need any stupid comment, any useless comment. I block your ass because this is my platform. This is not your platform. I block your ass. I block your ass. Hello? Hello? Any useless comment, I block your ass. This is a platform. Let me tell you something, guys. This platform is for Ambassador John Osagie. This platform now, any here now, eh? I want put Ambassador John Osagie. I want put him matter for head now. Who want die, make he die. Who want cry, make they cry. I want put him matter for head now. Because since then, una dey do, him wife no reply una. Him mama no reply una. Nobody reply una. Una dey say maybe e no get people. Una dey feel say maybe e no get people, abi? Ode Kodukunre. E fall come from up. Una dey talk. As una dey follow, as una dey insult, I go come out, I go insult una. As una dey talk rubbish, as una dey shout for plus from me, see come out, John Osagie for governor. Even though say na one person dey look me. Yes, fine. But first I dey come out, dey shout John Osagie for governor. My people, please, John Osagie for governor 2020 under the platform of AAC. Take it back. Please, guys, call your family at home, call your brothers, call your sisters, call your mother, call your father. Tell all of them to support Ambassador John Osagie because he's the only hope. He's the only hope we have in Edo State. He's the only Messiah we have in Edo State. He's the only Otokinadu we have in Edo State. Since when Obaseki dey say he wan go repair, he wan go do Gelegele seaport, make ship for come dey land for Edo State. Up till now, Gelegele seaport on my own. If you go, they go carry camera go video am. If they see video am finish, they'll still comot. Up till now, on my own, mo ask ourselves one question. If not be now, say election dey come now, Obaseki for dey do wetin dey do for the past 4 years, wetin Obaseki do? Wetin Obaseki do for the past 4 years? E no fit give us light. E no fit give us stable electricity. Even for 6 hours or 12 hours, e no fit give us. Everywhere for Nigeria na generator. Na generator. Wetin Golden Voice, you say today I have viewers. Do you know how many viewers I have before? Or you think I start doing this today? Go and watch my yesterday video and go and watch my video before, then you see how many viewers I have. Say today I have viewers. Please, my sister, baby presenter, abeg, I no mean you quarrel, abeg. Because any this thing, any comment wey no just go down with me, I just dey block people. You know say me, I no be person wey viewers dey, na viewers gbọ titi, you fit know me. Even though say na one person dey look me, wetin I wan talk, I go drop am there, I go comot. That is me for you. You understand? But the truth have to be said. The truth have to be said. Okay, what are they fighting about John Osagie for now? Everybody has his own freedom of speech. Anybody can contest for an election. Anybody can contest for a election. If you win, give glory to God. If you no win, keep on trying. If this thing no favor you, other thing no go favor you. You understand? The man come and say he wan become Edo State governor. All of una dey bring attack, dey bring insult, dey bring this, say, "Go sit down, no be your time. Go sit down, no be your time." When be time? When be time? If this one no be time, when be time? Una say make wait, make Obaseki rule. If Obaseki don rule 8 years, then go come out. That time go be time. We have to do it now. If God say yes, no man can say no. If God say yes, no man can say no. So please, my brothers, please, my sister, support your son. Support Ambassador John Osagie. Una don see the good work wey the man don fit do. He never become governor. He never become politician that time. If you see who dey sick, you go carry am go hospital. If you see who no fit see food eat, he go give am food. If you see who no get house, he go give am house. If you see who no get clothes, he go give am cloth. Una say no be money. Fine, good, no be money. Yes, we know. But if as Ambassador John Osagie be, wey be say people dey donate come, e dey feel nothing dey solve problem. If he just come become the governor of Edo State, he no go do pass this one. Make una answer me. He no go do pass this one. No be money. Yes, all of us, we know. All of us agree say yes, people dey support. This one go call say I give this one. This one go call say I wan support with this. I wan support this person with this. I wan support this person with this. If na criminal, as una dey talk say na criminal. If na criminal, those money, e go dey use am take dey help people. This thing, wetin dey pain me for inside so, this thing na wetin be say una dey see with una kro kro eye. No be wetin dey do for under this, no wetin dey do for darkness. Dem dey do am for broad daylight. Una dey see am kro kro. Then at the end, una still dey call am say na criminal. How e take be criminal? The real criminals, who be this one say sorry for the, yeah, because I wan block many people here today. It's a story for the gods, okay? Story for the gods. Our man, get out from my platform. You are not welcome here. Hold fool, mugu. You are not welcome here. Get out. I don't need people like you. I block. I don already block am. Una no reply again, I don block am. Anybody wey write useless comment, una just notify me. I will block them once straight ahead. The people wey be the real criminals, una no dey call them thief. Una no dey call them criminal because why? If they don give una small thing, una come up for social media, begin dey shout like mad dog, begin dey. One woman asked me yesterday, say who released the dogs? Yes, he say who released the dogs? Maybe all those dogs wey I release now, I soon go lock una for cage again. I soon go lock una for cage because una don too dey bark now. I go lock una back for cage. You understand? The real criminals, they are there in Abuja. The real criminals, they are there in Osadebe Avenue. The real criminals, they are there eating our money. They pursue us comot for Nigeria, pursue us comot for Edo State. We run enter Libya. Many of us die for Libya. Many of us die for the river. Many of us use see head stay reach here. Then una see Messiah, una see person now wey go dey rescue una now for that Edo State now, una dey call am thief. How e take be thief? Like one stupid guy that day, he just call me, he say, "My brother," he say, "John Osagie wey you dey support so, John Osagie wey you dey support so, how much John Osagie dey give you?" I no answer am. I come dey look am. He say, "This one dey support John Osagie so, John Osagie na thief o." Now I say, "My brother, John Osagie na thief?" He say, "Yes." Now I say, "Okay. Abeg, make I ask you one question." He say make I ask. Now I say, "John Osagie don thief you before?" He say, "No." "He don thief your mama?" He say, "No." "He don thief your papa?" He say, "No." "He don thief your family member?" He say, "No." Now I say, "Okay, how e take be thief?" And he say, "My brother, people dey talk am na. People dey say na thief. Na me still dey talk am." Now I say, "Bros, you are a fool." Now I say, "Guy, you are a fool." Now I end the call. Make una donate for the foundation. Una no dey donate. Make una support the foundation. Una no dey support. Make una pray for the young man. Una no dey pray. Na una na go still come up for social media, still dey rant, dey insult am, dey shout say na thief. How e take be thief? E don thief una? No. Na so una take talk lie, talk lie, talk lie, talk lie, talk lie, talk lie. Una use lie take deceive Mama Efe. Una use lie take deceive Mama Efe say John Osagie dey carry money o, John Osagie now, e just dey carry love for una money, dey do better thing. Na una money na dey travel from one country to another country, from one country to another country o. John Osagie na thief o, na this, na that. Na that woman take go open her own foundation. Na that woman take go open her own foundation. Me onwe bush lion ma bo ni. Because the bush lion oga rusu ma no ga to ge ni. O bush lion no wo, unwe na, unwe na, unwe mi na. E bush lion ga rusu ma ni ga to ge ni. Me, I know that one. Ọhụ ni ya kioge. Okay, fine. Ọhụ ni kioge. I have no issue with that. Because if we have John Osagie 10 in that Edo State, I know say Edo State no go be as e be so. We need more youth. We need more people to even open foundations, to even dey help the less privileged, to even dey help the needy, to even dey help the widows and the widowers. Yes, we need that. Because Emila ehwe we. Emila ehwe we. Nunu eve se ohi. But you people should stop calling that man a criminal. You people should stop calling that man a thief. You people should stop putting the... See, let me tell you something. Una go just dey do something sometimes, I go just dey laugh. Una know why I dey laugh? All those things una dey do. Una forget say John Osagie mama no be old woman. John Osagie mama na person wey go school. She know how to read and write. She be teacher before. So she fit dey enter social media, dey read wetin dey happen. So you wey dey call John Osagie, say John Osagie na thief. Na so John Osagie kill papa. Na so John Osagie dey sleep with people wife. Im mama come dey see am. Im mama come dey see am for, dey see all those comments or dey see all those videos. How una say make the woman feel? How una say make the woman feel? How una say make the woman body be? Despite all these things wey una dey do, the woman never come out one day, come insult una. The woman never come out one day, come talk to una. Una carry your wife enemy come. Una insult your wife enemy. Una insult your wife family. Una insult amami emi nu wa ma de kan. Your wife no come out one day, insult una. Your wife no come out one day, reply una. Iya we na se kpo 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 oma wu. Uzo obo ni ha. Who you disturb, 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 you no die, you go live, huh? Eh? Who you disturb, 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 say you no die, leave her alone. John Osagie have come to stay, and he will stay forever. My new boy, how una wey dey wish us death, eh? Una go use una head take carry that die. Una wey dey wish us death, una go use una head take carry that die. So my lovely people, my family, my friends, My everybody out there, when you see that post, when you hear that story, say my enemy don die. Una see me now, I dey alive. I no die. I no get coronavirus. I no dey sick. I just dey fresh. Fresh dude. The most handsome dude. You understand? Because you know say some women out there, if they no see chance to date you, or they show you some likes, may you not reply them. They'll carry your picture, begin to spoil your name, they go. Yes, that is it. You understand? Anything una like, make una talk. Anything una like, make una do. Go out there, call me Central. I no give a fuck. Because I know say yes, I no a Central. Because no woman don come and say na so I eat her money, na so I date her, na so I do this, na so I do that. Central people, they dey get girlfriends. Me, una dey call Central, I no even get one girlfriend, talk less of two, talk less of three, talk less of four, talk less of five, talk less say I dey collect money from them. E no dey. So if you like, call me Central. If you like, anything you want do, do. I know say na the worst thing wey you fit do na be this, to go write rest in peace for my enemy picture. You no fit do pass that one. You no fit do pass that one. And I don't give a fuck. Because I know say I still dey alive. Most people wey just dey call me since, they tell me say, see wetin happen, see wetin they see, see wetin they see. I just dey laugh. I dey laugh them. Because I do video yesterday or so. Una see me say yes, I dey. But I know say who wan die, even from yesterday till today, that person fit die. I know. But at least I just come out to come tell una say I dey alive. I'm not dead. If supporting John Osagie, una wan say all of us wey dey support John Osagie say our enemy don die. Fine, make una go dey post picture. But why you post it? See, una never see anything o. I hear that was when. I hear that was when. Who wan cry go see cry, cry. Who wan die go see die, die. Who wan post picture go see picture post. Egbe have a wawa. Una go tire. Una go tire because me, I'm ready. Post my picture. Post, if you no get my pictures, me I send you my pictures. Me I just send down. Me I send you pictures. Just dey post, dey write rubbish. Dey write rubbish. And you Star Majesty. Thank God say you come this platform today. I no wan insult you, but my brother, who look here, look here. If you are a musician, and you are supporting a political party which is 4 plus 4 Togba, please, my brother, carry eye face that your 4 plus 4 Togba. Any picture I share about John Osagie or any video I do about John Osagie, I beg, no come dey write say make John Osagie enter house. Na there me for get problem. Because I respect you, I love you as a brother, I love you as a musician. You understand? I know say you get your own rights to support anybody. And me, I get my own rights to support anybody I want support. Do you understand? Wetin you want do, if you want your music take support Obaseki 4 plus 4, fine, sing your music. If I like am, I go play am. If I like am, I go play am for my platform. If I no still like am, I no go play am. No be force. So no be say I come post my own person, my own brother, my own blood picture, or come post the video, or come do video, you come dey write say make e enter house. No be you go tell am make e enter house. John Osagie no be baby. John Osagie is more than 18 years. Me myself, I'm more than 18 years. Now is the time. See, if no be say maybe some of una wey be youth, I don't know wetin dey even dey do some of una wey be youth. Since when all these old men don dey rule us? Una no know since when? Wetin we achieve? If they ask you now, you Star Majesty now, if they ask you now, say, "Bros, wetin make you comot for Nigeria or wetin make you comot for Edo State?" I believe say you go first talk say one, I'm sorry guys, I believe say you go first talk say one, security no dey that country. Two, job no dey. Three, light no dey. But this abroad wey we dey now, you fit open your door down, you go sleep. Ebo dey. Go try for Nigeria. Go try for Edo State. This abroad wey we dey so, just more Igbo girl just dey waka like this now. Just Just talk to the oyibo girl, use am take draw am or touch her nyash. Whether no be J, you go die put. Go Edo State, go Nigeria, go see how they dey rape our sisters. Go see how they dey molest our sisters. Go see how they dey use am take dey touch our sisters' breast. Dey touch their nyash. They even dey sleep with teenagers. Every day, nothing dey happen. They no dey go prison. If they do am finish, safi. If you even go station, go report, police go ask the girl say, when the guy dey do am, e no sweet you? Abeg, comot here. Na wetin me, my eye don reach when I dey Nigeria that time, na I dey tell una so. Police go tell the girl say, e no sweet you? Abeg, comot here. You understand so? They go tell the girl say, abeg, comot here. If you dey drive motor, even bicycle, for this abroad, all the road wey you go pass, no one bad. All of them express, express, express. If rain fall now, before 30 minutes, before 20 minutes, everywhere don dry. Which sin we do wey we no fit make that thing happen for Edo State or happen for Nigeria? You go sleep here now, light dey. During summer time, you go on fan, fan go dey breeze you, you go dey breeze your cassava, you go dey breeze your oven, you go dey breeze everywhere, you go sleep, you go dey yawn like this, hua, hua, hua. Go Edo State, go Nigeria. You learn work finish. Hairdresser no see light take do hair. Electrician no see light take work. You go even go work come, make you come relax for house, light no go dey. You go buy fuel, dey put for inside generator. If you reach Edo State now, reach Nigeria now, everywhere now na grrrr, gba, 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 gre, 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 gru, gba, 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 different, different sound of generator. Different, different sound of generator. Then una no dey ask una sef say, this is the time for youth. You know why I no dey blame una? Because hunger, hunger, hunger for that country is too much. Hunger for that country is too much. Everybody want to be recognized. If you are a terrorist, they'll recognize you for Nigeria. They'll give you one office. If you are a cultist, they'll recognize you for Nigeria. They'll give you one office. If you are a bad dude, one bad guy, they go recognize you. Now, na that politician go use. Even una wegbe, they go put una for road. Go and kill that person. Go and fight that person. Go and destroy that person's house. Go and destroy that person's car. Go and kidnap that person. Because una wegbe wahin, una wegbe na ya hero or wahin. So many of us run comot for Nigeria, run comot for that Edo State because of hunger. Because the hunger wan finish us and our family. So many of us run comot for that Nigeria because of tax, tax wey government dey bring every month that time. This one go come, e go say na so so this thing na dey work follow, you go pay am. The other one go come, e go say na so so this thing na dey work follow. You go say, I don first pay. You go say, if you talk, are you big your way? I go give you one dirty slap now. Your ear go deaf. You go fear, you go still pay am. That one go comot. Other one go come. E go say, I need money. You go say, I don pay people. E go say, you dey craze. You go pay that one. Other one go come. Before you go know, you go pay about 10 persons. You go pay about 10 persons. Then una dey talk say must dey give old people chance. How long we wan dey inside river make soap dey enter our eye? For how long? I'm asking you guys. All these presenters wey dey shout 4 plus 4, 4 plus 4, this, that, that on social media, they don give them money. Albert Obase don share money give all of them. When Albert come throw away his business, his land business, come run enter politics. If you no dey see something there, his wife for house na go first tell am say, come, you dey put me and my pikin life in danger o. At the end, money no dey enter house. Abeg, stop this live video, make you enter house. Na his wife go first tell am. Because say money dey enter house, because say Albert dey get money there, na make him wife no dey talk. Na make him wife no dey talk. Who dey deceive who? Una know why dem fit comot, people wey dey Italy go know wetin I wan talk so. Una know why dem fit comot Salvini, one minister, one useless, hopeless minister that day. Why dem fit comot am? Now I wan tell una so. When dem put the man, the man concentrate on immigrants. No be only immigrant o, e enter e people body. Concentrate on the people body. E dey bring different, different rules, different, different laws, different, different things dey come out. As the people see am say dem no like am, na dem push am aside. Dem push am comot for that seat, put another person there. Because why dem fit do that thing, I wan tell una so. No be that man money, no be personal money e take contest election. Na people na e donate money, take do campaign for am, take support am, put am there. So as people donate money, take support am, put am there, they still get the right to bring am down, to tell am say, "We no need you again, comot there." Other person go enter because you are not doing well. That is the kind thing wey Albert Odion Osagie wan bring come so. As he wan contest for this election, make we support am with anything wey we fit dey support am. If you get the resources, you get the money, support am. If na prayer and fasting, support am. Anything wey we fit take back am up, back am up. If we put am there tomorrow, e no do well, we go tell am say make e comot there. E no get anything wey go come do us that time. We tell am say na our money, na we take put you there. So you no dey do wetin we want now. Comot there. E go comot, we go put that person there. Why we no fit comot all these old politicians, all these kukuruku, all these criminals, all these our ancestors, our grandpapa, all these our oracle dem? Why we no fit comot dem? Na be this. Because they don suck the country dry. Na only their money na they take dey contest election. So person wey use money take contest election, how you wan tell am say make e no thief? How you wan tell am say make e comot there? Wetin this one write? Wait, me I feel wetin this one write before I go block am. You want Dion to be governor first. Dion does not have what take to be governor. One, he is too proud. Two, he is too arrogant. Three, he is too powerful. My brother, governorship is not what, it's not what you. Okay. You know why I no go block you now? Me, I fair reply you. Ali, this one na still fake account now. Ali Concas. You know why I wan reply you first? Why na be this? You say John is too arrogant. John is too pompous. Okay. You know the story of a woman in the Bible. I wan refer to Bible now. Make una know say me, I dey all ramification. When the woman go commit adultery, so, and that land, if you commit adultery, is a big sin. So people come gather say they wan stone the woman to death. Na Jesus Christ come ask say, if you know say you never commit sin, be the first to cast stone on this woman. All of them drop their stones. They comot. Wetin I wan try to talk na be this. This life, no gbanafu error. Who e complete for finish, e no dey, except our Lord Jesus Christ. Na only him one na e complete for. One person no fit just come now tell me now say, "I'm perfect 100%." You lie. You lie. That is just the truth. Obaseki wey una dey talk there now, Obaseki no dey arrogant. Obaseki no dey pompous. Huh? So stop saying that. Stop saying that, because everybody get their own for body. E dey your body, e dey my body. If una meet, that is one thing wey I dey talk. People wey don see John Osagie one on one go fit tell you things about John Osagie. People wey don see am one on one, people wey don meet go with am one on one, dem fit tell you things about John Osagie. Na person wey be say, if una two get issue today, una just get issue now, before that kind 2, 3 hours, na him go first come meet you, come tell you say, "Bros, how far na? Na that one you still dey? Na that one you still dey, bros? Abeg, that one don pass. That one don pass. Mo just dey." Na him go first come tell you. Na John Osagie now dey talk na so. If una get issue with am, maybe una two just get issue before 2, 3 hours, he go come meet you, tell you say, "Guy, forget that thing. That one don pass." Me, I don witness am. So na when you never dey close to am, na when you never know am. They say you dey from afar dey look person, no conclude. No conclude. If you dey from afar dey look person, no conclude say na so that person just be. No. That is why in my life, if people tell me say this person na winch or this person na thief, I go go close to am, make e do am for my eye before I go believe say this person na winch, before I go believe say this person na thief. Ojima gbọmamọ, ojima rama ati oji, azema gbọmamọ ati aze. That is just the truth. If thief no thief you, no call am thief. If winch no kill your pikin, no call am winch. So una stop to dey criticize this man. Una stop to dey insult this man. Una stop to dey talk things wey no be truth about this man. You understand? We all are one. We all are one Nigerians. We all are one. We all are from Edo State. You don dey abroad for 10 years, 20 years, 50 years, 80 years. You are still an Edo State indigene. You are still from Nigeria. No matter how long you stay for abroad, your color no go fit change, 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 change. Make you come be Oyibo. No, it's not possible. You are still a black man. You are still a black woman. You understand? That is just the truth. If you fight your brother for where strangers dey, you fight your sisters for where stranger dey. Tomorrow, those strangers come dey fight you. Who wan join you fight? All these people, all these old politicians, they don too dry us. They don too thief our money. They don eat belle full now. Make dem go. Make all of them retire. If wetin happen for Ghana go fit happen for Nigeria, Nigeria go for change. When be say that president that time, he kill all of them, kill all the corrupt politicians, he kill all of them. For say go fit happen for Nigeria, e go for too good. We dey suffer. This abroad wey most of us dey so, we no dey enjoy. We no dey enjoy o. If our country good, if our state good, many of us go don pack our load go back. I dey tell una, mo support youth. John Osagie na youth like us. John Osagie na fresh blood like us. Mo support am, mo leave all this old cargo now. All this old, iya na rie magbene. This people don too suffer us. This people no wan let you know. See, let me tell you, if we continue to support all this old cargo, we are going nowhere o. We are going nowhere. They dey use road to dey deceive us. E dey do road. Road wey go do now. Look next 6 months. Look next 4 months. Look next 3 months. You see say that road wey e do now, then they go still dey do again. Ugbiyoko Road, how many times they don do am? Ewotubu Road, how many times they don do am? Uwelu Road, how many times they don do am? But go check all those roads today now. They don still spoil. Eh? This politician, this governor go come, he go say na road, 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 road. They no fit give us light. Light na big thing to do. Give us light na one kind big thing wey be say dem no fit do. We no get the money to take get light. We no get the money to take get nylon tie, nylon road, nylon road wey be say e go last for maybe that kind 15 years, 20 years. This abroad wey we dey so, before road dey get scratches, you go see say motor don reach there again, dem dey maintain am again. But our own, e no be like that. Nenukpo, if e never spoil finish, maybe say motor no fit dey pass am again. If dem wan even see repair am, dem come dey pack red sand, red sand dey put. Hello, I greet you. Afternoon. Yeah, I dey live video. Okay, okay. We dey hear you. E get one thing wey I wan contribute for this matter wey you dey talk so. Okay, go ahead. Okay. I think you see John Osagie, eh? Na very nice person. Everybody like am. Thank you. Anybody wey no like John Osagie no know better thing. God bless you. But, yeah. But you still get wetin John Osagie do wey me, I no still like. Okay. You still use am advise am. Okay. Na my fans. As you see when he ran on me, he say he wan contest for governor. That man call am one evening like that. He begin dey question that man. He say he wan endorse am, you know. Ever since now, when he now dey contest, that man never even talk to am. That is true. Even that one don see weak. But wetin me wan tell that man, that John Osagie, so that boy, make e just face him lane, God go bless am. Make e no dey interfere. I think see as the movie dey wire am. Me and Izzy. Dem dey wire John Osagie now. If John Osagie wan just dey, make e just forget everybody, make e just dey him own lane. Make e no dey interfere for anybody matter. John Osagie na very nice person. Okay, thank you. Yeah. Thank you. Just tell am make e just dey him own lane. Anything wey e wan do, make e continue. God go bless am. Thank you. See, make I tell you something before you comot, my brother. John Osagie, e no go interfere for anybody matter again. E go face e political ambition. But anybody wey insult am or wey talk to am, na me go dey come out for am. Na me go dey reply dem. No be him. He no go reply anybody again. He no go reply anybody again. Thank you, my brother. God bless you. Yeah, no problem. Una carry on. God bless you, Baba. God bless you. No, everywhere good, eh? Thank you. Una see good caller. Una see person wey ororo dey head. Na this kind caller na I want. Make dey contribute for my program. All this kind caller. Where person for do good, e go talk am. Where person for dey go dey do bad, e go still talk am. You see am? He say John Osagie is a nice man. My mentor is a nice man. My brother is a nice man. My governor is a nice man. I'm so happy. Make una still go post una papa picture, say rest in peace. Waya salwa na baba. Una see am na. This is a nice guy. A nice guy with ororo, fresh ororo, fresh one. E dey head. He say John Osagie is a nice man. If na some beast, na some idiot, they will come and say na thief, na thief. Only that one, na una know. John Osagie no go answer anybody again. He no go answer anybody again. But anybody wey come out for John Osagie matter, get am for mind say person wey dey call Peace Man. That name, I go, my people, make una no vex o, my name, I will soon change am. I will soon change that name, that Peace Man. I go change am. I go comot that Peace, comot there. 'Cause I'm ready for all of them. Kill them all. Kill them all. Mash them all. We are ready. God send foundation. Imamwegbuwa. Wagaladia. Maleluwa. Bomber to bomber. Bomber to bomber. If they dey show na video, na dey get how many viewers? They go see dey share my own. I go dey get the viewers. Bomber to bomber. Awa, hallelujah. They don't say matter. People wey go die put, na go see die, die. People wey go cry, na go see cry, cry. All these useless fake account go post their papa picture, post their mama picture. Dey write rubbish. Why salon like baba? Why biggie? Hello. I greet you, Baba. I greet you. I dey live video, Baba. Make I put am for loudspeaker, sir. Okay, we dey hear you now. So I dey see am say when you dey talk about John Osagie, Yes, sir. You understand? John Osagie na very nice person, very nice man. God bless you. Oil dey your head. You dey hear me now? John Osagie na very nice man. John Osagie, I dey follow am since the year 2017. Okay, yeah. And even say me, I don't even get problem with my people wey be say if I talk about John Osagie come out for our house, many people no be like am. We dey get quarrel wey be say when we go quarrel like this now, when we go quarrel like this, maybe like 2 days or 3 days, we no go talk to each other. All because na John Osagie. Okay. Shey you dey hear me now? Yeah, we dey hear you. John Osagie, people wey be say no like John Osagie, meaning say those people no like good thing. God bless you. Those people no like me because we get many billionaires wey be say dey that Edo State like this. They no fit dey do wetin John Osagie dey do. Okay. John Osagie, as in, I no even know wetin I wan talk, but if I just dey see people wey be say dey write rubbish comment for your page like this, as in, you see the weakness, there is just those kind of people for life wey be say no really like good thing. Okay, let me ask them, witches and wizards. You go see person like this, wey be say e come out, e dey help people. No, as in people wey be say e no even close with am, with you, as your family, dey help them. E go carry children comot for street, dey put them for school. Okay. Many people dey wey be say get money pass am well well, but they no fit do that kind thing. Okay. And people still come out, dey insult am, dey talk rubbish about am. Okay. So I dey reason am say those people wey dey do those kind of things, as in they no get anything, as in nothing dey their brain. Na witchcraft. And wetin dey pain me pass say, wetin dey pain me pass say na those people wey dey still dey Europe here, na dem dey insult am pass. Those people wey say you still know life for here, wey be say you dey here now, before anything go spoil, they go come, na, they go come do am. Okay. Na dem come dey insult am, which is not good. Okay. Eh? Which is not good. See as the movie now, the movie dey insult am. If any people wey be say that one wey be say never know where the thing, na that one dey insult am. Everybody dey insult am dey go. No, they go post my enemy picture, say my enemy, coronavirus kill their papa, kill their mamas. Na dem wan carry. Na dem wan carry. Those people wey be say dey spoil the Osagie matter. Na this virus wey be say dey go around the world, na dem go carry, na dem go kill. Amen. So that make the Osagie get peace. You understand? Yeah, so, thank bro, na so I, as in, na so the matter just be. Me, I still live like this, so me, I just for kick off. Thank you, my brother. Thank you. God bless you. Ororo dey your head. Fresh one. Thank you. Fresh one. Thank you, bro. You see? This is what I'm saying. This is what I'm saying, guy. You understand? Mo speak American English. Mo Valorant. You understand? This is what I'm saying, nigga. Nigga, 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 nigga. You see? You see, man? You see, you see, nigga? This is what I'm saying. People that love John Osagie, they're too much. Ororo, fresh ororo, anointing. E dey flow. E dey flow. E dey flow. Now those low life, low life fake accounts, beasts, idiots, idiots. Na me talk am. Una be idiot. Na we go post my enemy picture and Dandy, great Dandy of Torino. Who no know Dandy? You no know Torino. Great Dandy of Torino. Una go post me and the enemy picture. Say una papa, una mama, una generation, una children, all of them don die for coronavirus. Coronavirus na go enter una house. Now, una know coronavirus. Me, I no know Okoromu virus. Okoromu virus no know me. I no see Okoromu virus. Okoromu virus no see me. Una wey know am, una wey see Okoromu virus, Okoromu virus go enter una house. In Jesus' name I have prayed, amen. My good family, my good friends, my good viewers, my good supporter of John Osagie, una no go see time take die. Una no go see chance take sick. Sickness go run for una, una family, go run for una, una children, una husband. Sickness go run for una household. In Jesus' name, amen. Who see good thing wey no go talk am? You know say that person na enemy of progress. So guys, I think somebody asked me about my number just now. My number dey there. You fit call me on WhatsApp. You can call me on WhatsApp with that number, with that same number. You fit use that same number take call me on WhatsApp. That number wey dey up there, +39 35 11 20 42 09, +39 35 11 20 42 09. You fit use am take call me on WhatsApp too. You fit use am take call me direct on WhatsApp. Please, guys, before any other thing, let me appreciate and thanks to all of you who subscribed to my YouTube channel yesterday. May God Almighty bless you. And most of dem wey subscribe to my YouTube channel, una ask me say make I subscribe back. Una see am say I subscribe back to una channel too. So, but please, we never still reach the target wey YouTube tell me. YouTube tell me say from 1,000 something na I fit dey do live video for YouTube. So I beg una in the name of God, if you know say you never subscribe, kindly go to my YouTube channel and subscribe. My YouTube name is Collins God Pikin. Collins God Pikin. Collins God Pikin is my YouTube name. Collins God Pikin. You understand? So you can kindly go there and subscribe. Subscribe no be money, no be thing dey subscribe. Na free. Just go there, press the red button. If you press the red button, then you fit subscribe. You understand? So please, my people, please, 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 I beg you all in the name of God, so that our ministry can move on fast. Because if I dey do these things now for YouTube and Facebook, dey tag them together, dey put them together, you see am say more people fit dey hear about John Osagie. More people fit dey see the work wey John Osagie dey do, and more people fit dey follow am, dey support am, dey tell their family for house say vote for John Osagie. So please, if you know say you never subscribe, go and subscribe to Collins God Pikin on YouTube, please. And as you do, God will bless you. So as I was saying, guys, John Osagie no be enemy. Me wey dey talk about John Osagie, I no still be una enemy. Other people wey dey support John Osagie, dem no still be una enemy. Wetin we want na make peace dey. Yeah, okay, I subscribe yesterday already. Subscribe to mine. Okay, okay, no problem. My third wife, Star Mercy Orwe. Problem iro, no problem. I go subscribe back. But wetin you go do after the program, in case if I forget, after the program, just message me for Messenger to remind me. So na so all those people take remind me yesterday, because I no remember again. As I finish the live video, I just comot go out. So abeg, if I just through now, just message me. I go subscribe back instantly. You understand? So, as I was saying, we are not your enemies. If una no talk to John Osagie, I no get issue with any of una o. All these presenters, I no get issue with any of una. But na when una come talk to John Osagie, na there me for get issue with una. If I may not have problem with una na, when I go dey talk to my brother, una say make I fall down dey look. You know, it's not possible na. Wetin he talk, wetin he do? I wan become a governor. Na sin? To become a governor na sin? He no deserve to be a governor? He no supposed to be a governor? That's the question I keep on asking. He no supposed to be a governor? He no reach to become governor? He too small to become governor? Na be wetin I talk yesterday o. I no insult anybody. Even when my callers dey call yesterday, when commenter dey comment, I say no insult, and all of them respect me. None of them insult anybody here yesterday. Then una come comot. Ohama Amori Magbeko, una come go use fake account take post my enemy picture. Say una papa, una mama rest in peace. Say coronavirus kill una mama, una papa yesterday. When e be say I still dey alive, I dey strong, kpakparakpa. As I dey so, I fit give 20 women belle at once. Then una say una papa die for coronavirus. The coronavirus will lawa wa salwa wa gbowa. If una no dey fear, una come up with una real account. A real account, I go go on. I go know say yes, this one. So you fit tell me for my mind, say, ah, this guy bold o, or this woman bold o. He just come and talk to me with real account. He no even hide the face. No be say you hide your face. You dey talk, go post, go post my. If you go see their name now, see am. Edede na mumu. Iye Sogie Nigaga. Okpia Uyi. All these are bunch of witches. My blood dey bitter. My blood. Hey, even mosquito. Mosquito wey suck my blood. As e dey comot there, e go fall down die. Mosquito. As e dey put that in long mouth, as e open am for my blood, e go just fall down, e go die. Because my blood dey bitter. My blood dey bitter. So my blood no go let una suck. Ame mi boya wu, iye mi boya wu. Ejon sege mi boya wu. All our God sent family worldwide, no dem go see chance stay die. The other of our sister do that day. If you any vie, you do that day. You go post a whole great man, a whole our great daddy, a God sent daddy, Baba Tanju Omoruyi. You go post the picture for your wall. Write something put. Why? Wetin that man do you? Baba Tanju Omoruyi is not a presenter. Tanju Omoruyi never talk to anybody. The man do him own for Canada. Supporting a God sent foundation na crime. You come out, you go write say Baba Tanju Omoruyi say he no support John Osagie to become governor. And which me and you know say na lie. So please, my sister, you know yesterday you come my platform, you come write say I know say I be peace man, make I talk this matter well. I respect you. You understand? So all these things, how long we want to continue like that? If you say you be Benin woman, wo vie do hin, umu vie do gboto. Which eye you say make outsider take look you? Which eye you say make outsider take look you? For example, I sell my house, take support person for foundation when they sick. Then tomorrow, I can't go dey blame person wey get that foundation say na him I sell my house give money. No. I hear person story for platform say e dey cry say e enemy kidney no good. That story can't touch me. I can't go carry my house. I can't go sell am. Take help that person. No be person wey get the foundation, no be I help o. No be person wey get the foundation, no be get that problem o. So why tomorrow if me and person wey get the foundation come quarrel, I come dey laugh, dey shout say I support the foundation. I give am money, e don chop my money, na thief. No, you do am for your own. So on that note, anybody wey dey support any foundation, be God sent, be OZA, be Mama Efe Foundation, be any foundation, anybody wey dey support any foundation, let me tell you the truth. You are not supporting the owner of that foundation. And it's not a must or a force that you must support person wey dey sick, or person wey no see food, or person wey no get house. If e come from your mind, if e come from your heart, you support. Dem no put gun for your head, say you must support. So why e come be say when you don support finish, tomorrow you come dey cry say person wey get that foundation na thief, person wey get that foundation, ogbuwa yese, ese nuwa une, onodubuwa yese. Una no do ese for the person wey get that foundation. Una no help person wey get that foundation at all, because una no carry that money give am say, bros, this money I just give you, use am take enjoy your life, use am take do anything you wan do. Ehen. If you do am like that, na that time na you come dey talk say, I give am 1 million, I say make you put for pocket, make you take shop. No be money wey you take help person. Sometimes I go still dey blame my governor sometimes about John Osagie. Small. Why I go blame am small na be this. If I say maybe because so many foundations now, like Coco Foundation and the rest, wey no dey show their this thing, their transaction for Facebook, dey put am make everybody dey see am. Una go call those for thief. Na because say John Osagie with him good mind, with him good heart, he dey put everything public. Say, ah, more of them see how we take dey use the money, as the money take dey come, everything. Make dem for know say I no dey chop their money. That person now, una come dey call say na thief. That person now, una come dey call say na Omila. na 419, na this, na that. People wey dey do their own hide, una no call them Omila, una no call those people 419. Wa beg, so many of una no go last. So many of una, una no go last for this life wey una come so. Because person wey dey tell una the truth, na una dey accuse. People wey dey lie to una, una no dey ever dey accuse all those people. Una no dey ever dey accuse all those people. You understand? So please, guys, support, support, support. I no say make you support me. Support a God Sent Foundation. Support Ambassador Dion Osagie. Support the less privileged. Support the homeless. Support the widow. Support the widowers. And as you do, God Almighty, God Almighty will continue to bless you all in Jesus' name. Hello? Mama, Obava, I do. I do. You real live video. Okay. Ni mo speaker abi private thing? Okay. Okay, ni ya one. Okay, now bra Collins, eh? Iwe ni je his platform we na ya imi we God Sent Foundation ya fefefe ma ya fefefe no ri eni eh. Love Osagie. Iri ma support Osagie. Because emi ni maduau me ma like eh. You understand? Emi ni maduau ma ma esuwo ima like eh. Just like emi nu no de ima we ka bo buy the idea. You understand? Okay. Kudos to Ambassador Dada Masis. I really love the way that boy talked this morning, abi yesterday when I listened to his program this afternoon. I won't tell you, if we know say we really love Dion Osagie, even if anybody dey insult am, make we just go, make we not interrupt, make we not talk to any of them. Mama. You understand? Because the insult now wey people dey give am, e dey touch me. You understand? So, Manile God Sent Foundation, make we not reply anybody. Even if they are only we are working show la dia o. When it is the me here only my cow. Hello. Eh? Me here only my cow. So make we just bond them. Make e no dey come out o. If they come out o, anybody come out o, if the movie come out o, make it. So make we bond them because wetin we dey do now, na im me I dey against when Eddie Murphy dey say 4 plus 4, 4 plus 4, togba, togba, togba. You understand? Because Obaseki no send them the one wey dem dey. We dey quarrel say Obaseki, Eddie Murphy, we have back Obaseki, all of them dey try to follow up Obaseki. They say, "Ọmọ no ma support them." It's just the same thing na we dey do with the God Sent Foundation. So you understand? Make we bond them. If anybody wan support Dion, make e support. Who no wan fit support, make e forget am. If God say that position na Dion, nobody ever die. Only you. Ever die. So make we the God Sent Foundation, make we cancel, make we cross our hand. Make we pray to God, make God lead him to that place. You understand? Make anybody come out, dey shout, make e dey bring the picture come out. I say God beg you because now you now and me, Mama Saika and some other people now still say they do the God Sent Foundation of the thing. I beg, make we bond them. You hear? Okay. Record them. Anybody wey you talk, oh, wey my thing in am, make you off the video, come out there. No comment, no talk, no take good life people. Because this thing wey we dey do, e no go help the Osagie. E no go bring am down, e no go bring am up. You understand? Make dem talk rubbish wey dem wan talk. Make dem talk wetin dem wan talk. Na dem get their mouth. Because e just be like when Eddie Murphy come out dey talk, "I no ma support Obaseki." Eri ọwọ́ na, eri ọwọ́ na. Na so me, I dey against that thing. Dion no send anybody this one wey we dey do so. Because yeye fi ebogie, which the thing dey pain me for heart. You understand? I beg, forget them. Iyamase, Iyamase, because the Dion Osagie, we ain't anywhere. You understand? Okay. Now, wo, wo. Okay. Problem iro, iye we nuta. Iye we nuta mo mi problem iro. No use anybody for live video again. No talk anything about anybody. No do anything. Make dem use their mouth. Okay, yeah, they go, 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 yeah, man. Because na this one dem dey find. We are now push Eddie Osagie Kere, if supporters dem go come out. You understand? So make we ignore them. Iya ze go if iya ze nene no ma no go all awa. Okay. If they no get come out, because Eddie Osagie too much for all this rubbish now. It's too much because he has to wait Eddie Osagie give my Eddie Osagie give Eddie Osagie give no. You understand? You know your heart. You know where you dey go. You know where you dey go. You understand? So make we leave them. Okay, problem. Make we leave them. So you go ask you Baba Junior of a long no man ever. So all these things, we no dey reply anybody again because he has no more for reply and they go enter house now. Yeah, I beg. Okay, problem no dey. Problem iro. You never know some me. Problem iro. Problem. Just forget about anybody. Don't talk about anybody again. Say do that video. Make dem insult Osagie, make dem no insult. Okay, akase bonere, ase nije, ase no okay. Dem near hate no hate weregbe. Ero. Eh? Ero. So both them. Both them. I beg. Okay. No problem. Yeah. Both them. So make dem carry their wahala, they go make dem talk. Now they get free with you. Make dem take am dey talk. The only thing wey I go beg you, use your own platform so make we take dey support am. Just dey talk everything wey dey, anything wey you know say you want to, but anybody wey dey insult am, no reply anybody. And they fit thank anybody. If they say you no reply, they go enter house. E no get too small now. Okay, I'm okay. Too small now. So no dey reply anybody. No reply anybody. I beg. You hear? Okay. Because if una come dey reply them like this, me, I go dey vex. The thing go dey touch me. I go dey vex. Osagie ma get one of na. But na him dey collect the insult. Okay, problem iro mommy. Ye menuta. All right. Ye menuta wesi. Amana, later, much love. Eh? Okay. Our mommy wey talk just now. Na true the talk. Just as say sometimes, gume ya zin. Sometimes, my body go just dey pepper me. No let me take dey bear am. If I don too bear, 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 e go come full reach here. Na make me dey come out dey attack them sometimes. So if una understand say those things wey they dey do dey come now, I no reply any of them now. But e come pain me, pain me. Ah, okay, no problem. I hear wetin our sister talk. God bless you, my sister. So please, on that note, I beg, if you want to support John Osagie, support him, support his election to become the next governor of Edo State come 2020. And as you do, God will bless you. Just kindly call your family at home. Call them, tell them, tell them wetin John Osagie don do and wetin John Osagie still dey do. As e take dey carry people wey no well dey go to go dey treat them. As e take dey give people food. As e take dey do all these things. Tell them say, okay, this man never be politician that time. He dey do all these things. Now, if we just come put am as a governor, you see am say our country go change for good. Okay, so we so we give. Wa to ye. Dode ba me ri ba e. We se yere live video sha. Ye, unu ko we ke ri bo na. Me, we wo be ane mo ko, o ko no wa be me wa ira me na wa me ziri ko ya ni wa ragbon na. Na yi me single mother, yi me wa like e. We wa se ba ni sun ni, we wa kun ya yo wa. Wa je de bi e. We we, eni me eri e na, o si ya e, iya e nene be social media, we ku we ba e ni a, o wa e sen. E ma be be ye de no ya gba be, we ki. Ike ki me ke ya. Ku we ke ya no. Oh, that means, o ba we ni gwa we, e ri o be ko tari e ba me. Wa be sun e o. Live video ma ye na. Mo pa nya do me o. Live video ma ye na. Live video ma ye na. So far, na ni asu wa ya bo. Mo pa nya do me, go e si mi. So far, na ni no gba wa ya bo. Wa na. Emi o be. What you say? Emi no, me, I ga, no, ma be. Okay, worry, ya mo nu wo pa. Ya mo nu wo pa. Ku ya ya ro ro, a keri o. Okay, problem, bro. Wa to ye. Go. Aye o. Eme ni ne lady ni wa taba, wa dey correct. Oni oge. Iwa ge ewe ibizugbe oke ki ya na, awa ime bizugbe. Oni oge. Because the more na ya si ya, the more o wa correct le ya no ta lo. The more na gele ya si ya, the more ni ya ye ya u nya u nya. Wẹ ka wa iyan bi zugbe, but ama mi no answer yan, yan ma ye ta lọ dọ we. Iyan pataka ya ta lọ, ya ta lọ we 1 week. E ba ni o pa se. E dey also. Ama ita lọ gbe ni, ado ati ewo, ado ati ewo, u ki ogi lọ gbe wa very. Ani oge. Ema ne gbe wo ne, were ke do aye gbu were ya kope ema no, ne gbe wo ne, no frustrate ne be webo. Alaba don product ni re webo, were do aye gbu we gi. E o. Ekete kere re wuje o ki oge. We no, we ne, enwa gba na na, o mu me nwa ne ra be ju e, we. Enwa ti gba no we ne. E no sa ya wo ma no, mo ro pa mi e. Okay. Iya, awo kan ni ke, iya so ago message re ne o. Osas Gold, your way. Then come say Osas Gold, your way, you marry queen. So, be we. Okay, awo kan ya bun, be go wo kan pa le re ni. Oloye, General Laye. O kan wa re ni ki on ya gba the 20th wife. Okay. Iye. Okay. Imi o. Okay, so baba ka se ni me ye list ni re. Wa manage you, wa manage la o. E o yo, sa ba mi wa ko manage we gbe. E ma jo wa o wa me o. The marriage me ide ata. Okay, obege, Ijento Laye, away, away peace, oh, okay, away peace, peace man, I dey vex for you. Okay, bege na, so we so we ge, obege na. Okay, okay, obege wa si gbe na ni a o. No ya we, okay. Iya sa, aya ko si ogun ala diane. Wa gwi. Okay. Wa gwi, wa ge kuni, ekuni, ekuni mo se gbe ni a si e. Okay o. Aye ba mi, o si e wa gwi. Okay o. No, but we congratulations, lovely. Okay o, okay. Adora. Thanks so much, my lady. God bless you, my personal, personal. Iyare. Oni ogbe congratulation, we no gbe congratulation, e congratulation ogbe no, we no ya ka. Oh. Gbe ere wa. Okay. Yeah. Oh, congratulations, Ogbeni. Oh, well, congratulations, lovely. Okay. Mo bẹ̀rẹ̀ wí yín abú náà o. Okay. Hey, ya o, wa worry, ya fe anu wa wa mo kiyan. Ọ̀nà tí èèyàn lè gba ọlọ́pàá báyìí, mẹ̀rin égbé mẹ́rin wá. We are watching me and here, imi hallelujah, we me wa lele wo. Ejo, ọwọ́ yẹn kó yá ya rọrùn wá. Ya wa lele we. We me wa lele ahian. I died there. It is well. Wàhálà wo wo. Ejo no sage is too powerful for nonsense. That is true. Ọlá ọ̀wá yẹn bí zugbe. Onwe mi no see e. Onwe mi, because me wa ekele ya fe mata o sa o te ta. Ari e chance ni ni ya. Iya do un do se gbe ya gbe. Oni oge. Oni emi ne the woman mini. Anari e chance ni ni ya. Iya do u se gbe ya gbe wa me mi gbo ma me ya wa gbon de gbe da se mi ro pa gbe ya. Iya mi wa ne ra ri la dia wa za. Ero. Abatọ ba ze fi, ori 10,000 naira ni, iya wo, iya wo, iya, mẹ́rin ni aya kò tẹ̀ yẹ. Ọmọ ẹni gbọ́ máa fi yan àgbọ̀n dé, yẹn ihun kàtì, kàtì, kàtì. Èyí ni gọ́vnà fi hàn náà. Wena yo boy ekun ave ne John Osagie yo boy ekun. Ah, egele inve no ya kun. Osagie make, John Osagie make you go no ke la live video. Okay. Amagi ya. Wa, wa, ewe wo ni. E ma ni ni emi opa ni wa respect e ji we. Ye ma send ya at all. Ọpọlọ gbera ve, rubbish ni ni. Adedege ni. When I was young, I was, wa ata ye favor ye we wa support John Osagie o. Me, I wa we post la dia wa support John Osagie o. We get the answer yam na ave don product in e kuni o ka ve yo sa we ni ga zo we gi. We gbe we ya ne ve peti o sa. Ohun ya gi sogo na we me ohun ya ya gi kwaji. Kakabo, no. Oh, we agele gi ya, we amende gba na bu ya ro baba. Ero. Ohun ya kwaji ni. Osapo we, ne, we kan le lo ni san koko kian. Eri e be peti ota. Ohun ne ro la iwo. Eri ye to ye we ba. Edi ko ye jara vi egbe. A ji ya e. Nena we yen ati a wetin landlord no re. A wetin landlord no re Jemi. Osa kpo re ya ma ye no fure we gbe. Ati yen ga toto ne do gwan re we yen me wo, wa do wa la wa wi yo bo ni ye o, wa la wa wo no na ni ye o. Inwe ne re amo ma gbe, eri o ya dere. 1 cent a gi mi. Rode live video, man, keke no wi yo bo ni ya ya fefe. Oni gwe ma, oni o ni na be lucky me ne kuni, an ma ne kuni no ma gbe no me ma send yan. Amo na re, amo egboto, amo no pare, amo egboto, amo no pare, amo egboto. Gwe mu gboto no ni agbe to ye, they are improving. Wa no mo ma gboto, wo wa no ka wo wa mo ma gboto ni a. Backward never, backward never, o wa yeye. Oto ti yan, o wa na yeri e ba e. Oni uki. Ve wa no to ve bere na oje ke no yo no sa ge na we party. O la lo bo la lo mi ati e ve ri e pepper soup e ve ri e mi ati e. Lawo, lawo, osa we zo we ge lawo. E be si mo we la dia. Lawo. We we ya post a picture ge ri ya bi jin ya we ri ya bi jin coronavirus igbe ri ya bi jin no the rest. E mo ja mo ja o. E na ke mi coronavirus. Abi e na ke mi HIV. Iya wa gbe ri ya gbi jin ya no de. Iya post a picture. HIV, ama ye mu, e ma ka mo. Iya ma ye di agbon ya. Okay. O ge mi, ana ge ya pupa ko abe do awe ni ane ni akin. Deni ya me u be peti o sabe ba. A o se no pa we yin, o ma no me dege me ba wo, wi ye, ye 2000 euro ye ya yin mi ye ni ye, ni kwe friend yin. Ame ni ya me u ba no. E o ki noro no be je mi, e noro Italy. Oni wa re we ni ane ni akin. Eri yen gbo da fi, o be ki yen wa be mi. Be mi pa ni America lo. So, me age ma no salon, ma la slippers, bedroom slippers ni me gba yo to. Ama la bedroom slippers ni me gba yo to. Me gen wo lo go ni a. A to were live video senior. We ma mi ma no ma ye live video go we. For you to know where we say yan ne o so ma so ma ne give no pa no de. Oh, yan wa publish elele the whole world. You remain who you are, not what they stand for. Oni oge. Ama no salobo mudia na no mudia nene. Ebe no salobo ya we bless we be live video we na rudo dem ata no we mudia yi we to bu we we expect. So far ma zo gege ba di ma. Iya re ge we no ya be no salobo ya promote we through live video na. Agi wa ya ya ku na ma we ti ya gwa lo ma. Ya ma ku e. La wo wo. Baba say I man egbe wo ne ni ya go am ma di ya exist. That is me osawo ni ga zo we. Likewise, oni no da fo, no pa yo gbodo re ya we ki ere, e we ki e okpi ave. Ore do aladia go ma go. What are you going to say? No la me hona. E ma daga e, e ma ka no we ke advice ma be, or married woman be, we ka advice e bu wen. That is what I need to know here. Where can we advice e bu wen? No, I can mama we say your word or we rat we ma say your we, we I can mama we no say your word or. Who can buy ogo wa weni? Example start from those who is doing live video. Kakabo. Ogo wa ma wo we awaka dega example like ni me na we live video. Example of a person. When you talk about queen, it is jealousy that makes you to talk about queen. Because uma wa bata ni gba yo we. Oni me make we understand na. No we continue we ni be ri oni. O salo, salo pa, baga no pe ne bo me hama me se be ri ogwe. Yes, o da, o da, o wa unge. The live video we na. E ma no promote you where they are coming. Iwene, abe, ma, abe, waro ni ne, kido be the direct your ta o were do awe nya ne. O abe da safera fa o. O abe do mu di abe do awe do a challenge yen. Ah, my dear. That one get issue of here because me ne kende gbe me ke mi yan yi. I see you at Josephine. Iya wi gwi ji ya gwa, wi gwi vie gwa, ma mu na gwi vie gwa, ya ya post picture eri ya vi ji ya we, eri ya vi ji ya we. Mo dia ne go na tell mo pa ma we. Emi okpa no ma support no we understand. Ọmọ ne ya hu we hu gwa, o wodo ya. Ero wodo. Ero wodo. Ewo. David, no, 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 I get girl, money about we gbeba. Oh God. Me I can't go ne gwa ne, I ta me me we ni me ka ne je mo sare ke do tene ni ata mai. Oh, only wa frustrating no go boy. We gi ko no ni je mi atie. Ege ni anja eke ni eje, it is too late. Una gwale nwina. No ma ye ma gbon e. O no ya ja me mu me ku 21 days. No kini mi na la hin gbe. No e weje. Ebi ya no ma. Ebe asen ya no pe aja ne no ko ja ne hia. Odo la hin gbe re re ni. Ita me ye o wetin me gbo dia. Ede ni ye pichi me ari ba weze. E me ya ka mi ye we obi e de ta ro obi aga no pe no obi aga no pe me ki. We ne ze ebi. Odo amodi ayo ze weze. Ogi ason gi emi ya de ya la wa lo wi. Go and work on yourself. U ya gba oge gbo ene. Wa gba oge gbo ene oke la pe ti o sa do asa me ma weje. Let me advise you today, or let me advise married women when you are not one of them. Wa asa me married woman, we ma ye example ma ko gbu were. Me wa do tota iwe pe pe ti o sa ni bi, o pe ti o sa go ni me giri ya ya watch ni. De ni a watch. Eme di me wa kama we na. Wo pa ka eme wa watch live video ge ke ku go. I don't. E dada we la o yes, ibe throw a comment yo. Me da me hen rubbish no kin anu la dia. Stainless me no ma me ke stainless yo, stainless is my personal person. So, abia e ma mu wo no wa ye ko wa. Ọtẹmẹ mi nọ nia, ọgọ Obaseki wa re ge stainless me no ma wa gbọn. Stainless ma ge ewe me mo Obaseki. Ni me de no ge politician go se me ni no ma wa gbọn. Oni ọkpa, oru ọkpa ni me love ni ki. Awo se iye mu ebe contract, ọma ye be release abon yen. Ah. Stainless, tẹmẹ no. Ọfụ egbe Enugu mese we aye. Egi dame ga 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 continue journey we. Ogbe pa na egi ba no pa no de. We se ye. Eba na gbe abe aje ube meke ube papi ya ye ba. Iya ya re peti ota ki o ma ye peti ota iya ye be ja no mo. Iya ye be ri eguku. Iya bi mo ni abi ele. Iya. If you don't want mama man, what kind of wayward life are you living? If you don't want ba kini ya we peti ota. Iya. Ba ma we kan se. So la wo wo ma. We wa hin ya bizu. Ọma gị ya we mi na ove na emo di we no da me vo e ino bo di me vo. E na hin na we. Dem bi we de ni meje. Aye ma na ni wa zuo na ni wa kyo kyo be live video na. Iya mo kwo, iya mo mo, iya mo dobu wa. Ado mie wi me no bi ohan. No ma eri okwo, no ma ebie, mo ibe do advice ya. Modia, modia, peace ma, peace ma. Modia. Hey, usaba me ano. Awo do wo ya. Okpo ni ajo ye ye gbin ya o we ge ki. Ni ro ba. Iya ni bo ma wo ya mo. Ọmọ na, no ma ti gba ogo, no ma ti respect other for mo wa. No ma ti respect other for mo wa, can respect your one. Ani oge. Aro bi yo wa obo da wo be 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 ta we. U ma ye ri ori for no da for we. What is the end of that? Me ge ni as a responsible human being, so who kill of you? We wa forget me ya. Wa eru mi opa no wa ta ke de ne na pa. Wa la wo wo wa ga ri obo ye jo na ge ye, wa ga je ike wa ga support e wa la wo wo wa gi ma support e wa gi ri ku gbagba ye mo e. No wa gere no ya dere. Ubege emi ne Jenetọ, Jene Samuel Gbenia. Ọmọ ya press red dead yo, ni red dead la ma ni hwa. Ovie Regbe we, or nobody has done what Dion Osagie has done in Edo State. Oya, oko mo di red dead, oye, odegbe pie di red dead yo, red dead ola ma no, oma mo red dead ye, comments na, red dead ola ma, ola ma no. Prisma, Prisma. Èèyàn pa ni onu wa o wẹ̀gẹ̀ náà, eh? Go me hama wẹ̀bẹ̀ na gbé yẹn ẹ̀bẹ̀ pẹ̀tì ọ̀tà. Bẹ́ẹ̀ni ya a comment ni, wẹ̀gẹ̀ gidi comment ya gbé. Okay. Egige comment ya gbe. Emenu we ata we make sure we ta. Oni me ta we. We get the comment ka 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 ka. We get comment o ye to we distract. Then me ya we la video me me wa hamu we na me get comment. Ya ye then ya ya save, I block you out straight. I don't know, I even read the gbe. Ọsị ihe amanati, ihe amanati, ị na-atọ fe kuni vero kpese ve kpese ọta. Anyị ga comment ya. We wa si ya enu gị ya continue. E comment ya ni ọ ti e 1 million comment gwere gị. Gị ya wa atalo. E comment ya obi ya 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 gụ. Eh, no. Eya, ọmọ náà gbé mi esi gị obi obi ẹrọ be. E ọmọ abe mi esi gị obi e. Ọgwụgbọ nọ ma gbe obi ọma ya koko. Ana gbeso, eme so na mi no education. Beni me ije na nia. Ya iwa, ime bie na o. Iwe wa pa, iwa ame bogbo bi ero be. A, mere jere wa we avere. Eri ni me ko, ya ve roda me. Oni oge. Eme de me wa kama we na. That is the best. Ọkùnrin ya ya si ebo ya se de ko we he bo. Ebi ya, aye genocide ya improve. Ebi ya, ye promotion ge genocide. Ebi ya, ọka me we, you are in next level. The whole Edo State normal love Edion. Take it or leave it for me. Ikweke or carry kugbagba when it comes to that tribe. Where is the job? Not today. Wa ma daga nya, ni me yo imesun. Ijere ga no sem, ga no sem na wo ga ga ni. Iye ize u ya ga gi ya mati Sunday kuni, e ya na ewe bo. Because o ma ta ma na gwe ge mi ni awo mi ni awo oro me ko. Bindu don e ma nu gwe gwe ma lati ni e ga ni me ne kuni ja promote. That is me. Me we gi ya no moro pa, iwe gi ya ni ra me wo ni je me. Because ya le lo ma na kian gwe bi agu le lo na ma kian. That me wo hun dan oro. Where did they go, my brother? Umu ki na wa zo be ku ya ni ni a. Iya be se side ni a ne side di o ya me gbe o ma de re re. Ukpo no, ukpo na je na ri egbo ma ji. Wa onu meet up in a live video. Aleru no bi o ma be. Wa onu meet up in a live video. A promote ma be. Wa onu meet up in a live video. A te mi esi gie ma be. Wa onu meet up in a muzo we gi live video. Always wish others well. I wish you on my evil one day. Ebe ye ni monu we ye ni wa ari ari Edo State be ni ya ni ke ya we. Ni ya ya wi pere ni ya ya si bi ero be koto. Ma daga enya. Amete we ya wa re ni here forever. Ya ya de ni ya. That is the promise I made today. Because wo ya ya here yo bi ero be obi. Mene ni o sawe ni kawe na bi. Wa ije Nigeria, wa wetin wa ya enjoy, de ko wa na enjoy, wa ya kian ye followers wa. Ya, ya, kian many me ta say when you do, when you do sa yo mo no, many no la jen one day do sa yo mo. Iya e go oge ta mi, e ma ta sa mi ya, we oge ta. Ni a make na me 1,000 viewers, 2,000 viewers. The viewers ibu ya ya. And then me do bo ni, ya ti ti wo oge me ta. Iya ya we followers ya. O me gi ya me me mo kan mi ya ga wo ma ni ya. So, when ya wa ewe, we ge, iya ge gi ya be de kere, iya be rule ari Nigeria. Ede ni ni ka o ga swa o ko ji ya hu. Ede re ya, iya, iya kete, ni ma to si, ni ya, ni ya ula ni o me pejo. We se ye. Ẹ ma ta no ni ya. Wa mere ni ya je Nigeria. Ya wa baba na baba na ya lese Nigeria ne. Baba baba ya lese Nigeria ne. Ebe ya ni me ga ta lo be ni ti ya ti ki wo ge me ta. Ekpe ya wo so me. Oho no 100 years to come me ni ta ya fe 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 ya come to pass. Igire pe ti ota a mi ame no ta ma me we kuni mi ya no ta lo ya wa ze du na. Ibe a gie wo wa me. Na the truth. Because iya ni we la video. Eni ya ya jo wa. Iya ya nwe na ye followers ya. Eni ya de be pe ti ota ni ya je ni e de ya ya we je. Ebe na miza kekere ya miza mimi. Lawo wo my brother. Wa veni wa si the advice kere kpe na ni ri enu na. Ije me wa me mo pata mo me nwa. O ga se ko e, o fi fi wi. E le run dan gi obi wa we one day. E le e we to bi wa we day one day. E si obi wa we koto one day. E ju po bi wa we do yo one day. We ga te mi e si gi obi wa wa ge no sa ya lift you well up above your expectation. E to gege dajima. E ka wo ru to wo ma nu ve ne ma iya ni ke we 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 a we bi se. E de no sun e my brother e me di me wa hama we na. E de rio e la che dan do ge ya e de rio do yo. Ba se ya ge me kuni ye to ye e kuni. Ve ni jeje u pa me to wa ba kan because is do gege ba di ma. Wa take care of any what time I will advice is an advice for you. Ebe wo pa. Ke ma ya ni we live video ne ko egi nwa hia fe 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 ne zo gege ba di ma ya nya message na. Where she ye? Where she? E wen my brother. Ah, fu egbe emi ya ni ogo yo po na te ya to de. Ise o. O de ma ta nu mu di ayi wa mu di ayi o kian. E da me e kan kan kan. Continue your journey because where you are going to is still far. Ise o. Obi aga no pote me na ba we ba. O sa lo ba mi we ibe mi ege ibe mi ege be ya ri we o. Ise o. E ga da ma se aga o ga bu ese ke no na we la video wa ni e na o ko. Do no ko da na ma se a ri e. Iye be se ani me na be de be me. Oko iye ya wa ni. E da ma ti si e ri o se ne no. E ri. Ya mi o e worry. Eri dada ma sisi ye na tana. Ose nenu. Iya mi dada ma sis ọma na yen la o iwe ni agbe be Germany. Ije ogwe ni agbe be Germany. Ana ni ewa manu we agbe be Germany. Ma eju bi ogwe mo last. Di yan bi Russia wo dowo. O Russia iwe ni police Germany ni ya mu e. Na iya ma mu e ki ama. Ike bo me wa de ticket ya bai. Dada Masis, oge ye o. Enu ya we live video no tun e. I'm joking o. Ona we na beneru we ni ni na we mu yu na beneru go bokpa. La wo wo, I'm joking o. E wahala ro, wala wo wo ri edo ne wa gire ni le ma yin bi yan hia ri edo ne wa gire ti ku fe ku ra mu. No giro tu le pa ya fe fe fe. Owo je na ya se gbogi ma nu wala wo wo wa jo bi wa. E ra mi jo no sa ye nu wa meru ne no on gbogbo wa. No be na no ya jo bo ni wa ri ene. No wa je ike wa je ni ya ya mo dia ne wa mo dia ne ko do ko de. Na mi ege bi ya na ne va va na ne va bo na ne va bi yo re. Eke no o ni eri eke to no mo ni ri na. Na e sa le bo ni ka mi ya ye va be o ge no ma. Na ọsọ ha na ọsọ pọtụ ehi ya keke ni arịrị aje ni ya ya support wa sọ ni ya ya support wa va. Wala ogogo ọ obi wa nọ. Wa vote ni va sọ wa vote ni va va. Because my own youth ve la dia wo tornado. Ma any that way be wo tornado. Ma ma any that way Nigeria. Youth ma gi wa lo ve Nigeria because awi ma ya rani. Awi ma ya rani, awi ma rani. Mama ini that way de. Mama ini de mani guo. Mama ini de mani yokpo kian. Wala wo wo e mo hi ani re we bo. Abeg e we na ke na na we mi. E we bo na ki. Ima ya re do we e we bo na. Wala wo wo. Ijera me bi je me ya wa ya wa support Dion Osagie. Wa jeru ya suwe. Ruda wo mo no e me gbe. O e no. Emi ibude pin ni wa rere na. Wa ya gi ma je ike wa idam e gan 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 wa ri ku gbagba. Ya mu dia ne wa dere ebe ne ti ebe so be u no bi ogwe u ne ma ya ni ni ri oja ni ki pure water the street of yan yu fere. Wa la wo wo. Na be eti we surgery na we uniyan. Wa gi ma ya je ike. Ni ma ye ru ya sue. Ni mi ya mi na du na ne. Boge no ma. Wa we se o. Ona e oni tamu wa wo sana. O fu wa ya gbe o. O be fu ma hia fe fe. Ni gi mo ge Dion Osagie no ma ya no gi mi won ebe ko. O ra fu ma hia gbe. Ise. Ni Jesu Kristi e ti ni ka o. Ise. Ise. Come on, me, we see. We see. Oh, ma kwa later now. Okay. Bye bye, you. Okay. So, like wetin Star Majesty talk just now, me I could reply Star Majesty. Whether na Star Majesty or Star Magin, I no know. You say Dion Osagie no get money for election. Na there, na who for dey make mistake so. All those money bags, if they don use money take buy that seat finish, how dem wan take work? To work go come be problem. But if we support, everybody use their money take put one person there. If that person no do well, you fit still comot that person, comot for that seat. When una go learn, una no go fit do as dem dey do am for abroad. Na by who get money to bribe. Tomorrow dem no dey work, dem no dey do anything, dem dey chop the money, dey collect money wey dem spend back. Una no go get sense more na wise for once. Eh? All those noise maker wey women put for house. If you be real man, una dey say peace man no get girlfriend, he no get woman, he no get wife, he no get this thing. Yes, fine. But I no depend on woman money. That is why I no rush follow any woman. I dey fit dey hustle with my hand, dey take care of myself. So I can never rush follow any woman until that time wey God talk reach. Una wey no fit work with una hand, wey dey do central, na una dey rush follow woman yansh. If una see woman wey get small money, una go run follow am. See woman wey get small money, una go run follow am. A real man make money, make ego, and go for a good woman. That is how to know a real man. No be say you sit down in the morning, that woman go come comot go hustle, come carry food, come give for house. You are a fool as a man. Dada Masis, iyan wa ya ni ge mana, iyan wa, iyan go me, wa to, wa ekpe. Dada Masis, I greet you. I see your live video yesterday and I see wetin you talk. No problem. Now you, thanks for your advice. But you know say me, I no dey quick dey reply person, but e come too much, e come reach me here. Na make I reply them. You understand? So today now, why I come out today now? Because say this fake account people, this Dede na mumu, Iye Sogie, Nigaga, and Okpia Uyi. They go post my enemy picture. Say my enemy, coronavirus kill their papa, kill their mama yesterday night. Say my enemy don die. So na make I come out today, come show myself to the public say I dey alive. Na so the first thing do to one of our brother for Torino, the great, this our brother Teddy, abi, for Torino, they still write that they say his enemy die, and his enemy not die, his enemy still dey alive. So now I come out, see me, I come there, say I dey alive. I no go see chance stay die, and I never die. 200 years coming, 100 years coming, I still dey alive. I just dey start. How old am I? I'm still a small boy. I'm still a small boy. I'm not even close to 40. I'm still a small boy. So let's say I go die. I no go see chance stay die. I go just work with this my hand, and I go eat my money with my lovely family. I no go die. Una wey dey find me, make I die, una go carry that die die. Na so e go be for una in Jesus name. But una wey wish me well, better thing go dey follow una in Jesus name. Amen. So that is just it. Please, on that note, before I end this broadcast, please support John Osagie to become the next governor of Edo State 2020. Because all those old politicians, we no need them again. We need fresh blood. We need person wey go fit dey, wey go dey, Dandy. Dandy, my great brother for Torino, Baba Dandy. That is the guy wey be say, even during the reunion, me and Ade, we dey run things together one on one. They go post the enemy picture, say enemy die. They go post my own yesterday, come say I support John Osagie. They say why I talk to Ivie. They go post my enemy picture. Post Baba Dandy picture. Say our enemy don die for coronavirus. Make coronavirus kill them. Na dem know coronavirus. Me, I no know coronavirus. Dandy no know coronavirus. You understand? So, I love you all. If una need peace, me, I need peace. If una need war, me, I like war. I enjoy war. I love war. If you come for war, I give you war. If you come for peace, I give you peace. On that note, before I go, ikpi wan, ikpi wan kpa ya kpa. Make una ya gbe oge bi okpa no kofo. Ya gbe ye riri. Ya gbe riri, ya step down. Please, guys, please, I beg in the name of God, subscribe to Collins God Pikin on YouTube. If you subscribe and you want me to subscribe back, just write me a message so that I can subscribe back to your YouTube channel, please. Because YouTube say if I no get 1,000 plus, I no fit do live video for YouTube. So please support your brother, support your own, and God bless you all. Baba o la o, ẹja ayé mi àmì ẹyẹ mẹ́rin o. Baba o sàmì la o, ẹja ayé mi àmì ẹyẹ mẹ́rin o. Ho solo 15 secondi per parlarti delle